Yabantase, hayi, hlalani phantsi, hlalani phantsi, because sana into endiyibonayo mna yinto yokubana aba bantu sibavotelayo kule country abafuni usibona sithule, abafuni tu usibona sonwabile. Xa singathi siveza izinyo kuvele ezintsha, because what do you mean into nokubana uformer President Jacob Zuma uvelile kwezaa nto zaza-Epstein file singenanto kwenza nazo? Because izinto zaphaa kulaa tata unento ezi-orange, asingeni ndawo phaa. Nanko yena uyovela ngefani yesiZulu. Yesana, ebendinani makudanyaze eklasini kuxa kuba ndikhona khe ndicacise le nto sifakwe kuyo, singangeni ndawo kuyo. Mamelani ke. So ulo mntana uEpstein is igama lakhe nguJeffrey, ne? UJeffrey uyaziwa ke ngento nokubana hayi, uJeffrey wayehlukumeza abantwana nee-teenagers, like uyaziwa ebahlukumeza ke ngokocantsi and all of that, yabo. Besaziwa nje uJeffrey ngokuhlukumeza abantwana, yabo. At some point uJeffrey wabanjwa, yabo. UJeffrey ke caba wayengumntu omkhulu owaziwayo phaya kulaa country yalaa tata uneenwele ezi-orange. Wabanjwa uJeffrey. So ekubanjweni kukaJeffrey, so kwabakho ii-investigations, kwabakho ii-courts and all of that. So ke ngoku kuloo nto kukho ii-files ke ngoku zayo yonke laa case kaJeffrey, yoba yaqala phi yonke le nto, who was helping him in the process, ubani bani be-involved njani in all of that, yabo. So ezo files ke bantase zii-files ezinjalo, inqwaba yee-files eza kuthatha iminyaka into nokubana uyiphenyephenye, yabo. So into eyenzekayo ke bantase, last year caba kwabakho into ethethisayo ke ngoku, andiyazi ibiqalele phi ke nam, because ayizondaba zethu ezi, ziindaba zaphaa kulaa country yalaa tata uneenwele ezi-orange. Caba kwabakho into ethethisayo ke ngoku last year into yokubana lo tata uneenwele ezi-orange ingathi nayo ukhona kwezo files, makureleaswe ezaa files. Kwathini, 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 ngoNovemba ke ngoku of 2025 caba abantu ke ngoku bambambe ngesixhanti, bathi yeyi, kuzawufuneka kureleaswe ezaa files. Wabe laa tata uneenwele ezi-orange engafuni. Kuthiwa ke ngoku kwaziswa ilaw eyobana kuzawufuneka urelease ii-files zikasijerere, yava. Kugqibha kwakhe yabekwa apha thaca ilaw phambi kwakhe, kwathiwa ke sana, as upresident wale country, sayina le law ithi kuzawufuneka urelease ii-files zikasijerere, because ikhona into ethethekayo ngoba wena nosijerere, uya-understand. Hayi ke nyhani, kuthiwa ke ngoku ngoNovemba watyikityela, wayisayina ke le nto, le law, yabo. So ke ngoku zigqityoreleaswa ke ngoku ezo files ke ngoku. If you are on American TikTok, I'm sure uyayilandela kakuhle yonke le nto yezi files zikasijerere. Qha ke ngoku ingxaki ngezi files zikasijerere, njengoba zininzi nje, yabo, yafumaniseka uba omnye kupage 20 kanti omnye kupage 27,000 tontontonton, ya understand. So into eyenzekayo ngezi file, amagama abantu amane ephuma kancinci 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 kancinci, amagama abantu. Kuphume ke ngoku elikaJacob Zuma ke ngoku kule igame. Laphuma caba uJacob Zuma and some model, they were supposed to meet isijerere eLondon, yava. They were supposed to meet isijerere eLondon. Kwabhalwa ke i-email to imodel into nokubana heyi wena sibanibani, kusuppose uba siarrangea i-meeting yakho nopresident waseSouth Africa. Kuthiwa kwango-2010 ke, nopresident waseSouth Africa, niyodibana nesijerere. Kwathini, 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 yabo. Yiyo qha ke bantase into evelileyo ngomsholozi, yiyo qha into evelileyo. Wayezawuba ne-meeting nesijerere. Asiyazi ke, because sometimes angavela ngoku i-email nje ngathi wayezawuba ne-meeting nesijerere, kufumaniseke uba waye at a later stage usijerere waquestionwa ngalaa nto yalaa meeting, wakhupha ezinye usijerere, because ezi files zinintsi guys, and ziphuma like ziphumile zona, but abantu abazilandelayo like ba-updata obviously kancinci kancinci, because ithatha ixesha, and ke ngoku mentally nabo shem funeka babe right. So the reporting on the files is a bit slow, but zona ii-files ziphumile, you understand. So kungenzeka uba ayiphelelanga apho kuloo nto yaloo meeting yoba kwathini kwathini, because asiyazi noba i-meeting yenzeka na. It's just an email etshoyo into yokubana, yabo, kuthiwa mandiarrange i-meeting, yabo. But ke sizawuhlala sijonge uba akazuphinda amentionwe na umsholozi. Sijonge mhlawumbi kukhona abanye abazawumentionwa. Umntu endisho ngaye uba akazumentionwa nguCupcake, because yena nalaa tata uneenwele ezi-orange azithelelani manzi. So andiqondi uba beberana kwii-circles eziyi-one apha ebomini. So andiqondi, but ke sizawubona ke kuMsholozi uba yayisithini yakhe relationship nesijerere, because isijerere siyaziwe uba ngumntu o-dangerous.